HOUKHIBA NUMIT NINI HUMNI ASIDA CHUKHIBA NONGNA MARAM OIRAGA IMPHAL GI MAFAM Khara ISING THUMJINKHIDUNA Khudongchadaba Mayoknaba Houre NAMBUL AMADI NAMBUL TUREL HOUJIK warning level gi MAYADA CHELLE Manipuri Mafam Sinba Thuna CHUKHIBA NONGNA MARAM OIRAGA HOUJIK IMPHAL GI MAFAM Khara ISING THUMJINBA YAURE Khara Kutba Amade Iram Khonglam Ningthina Leitaba Mafam Sing Nongna Maram Oiraga Esing Thumjinkhiduna Khudongchadaba Mayoknaba Houre IMPHAL gi Sagolban Moirang Leirak Amade IMPHAL More Lambi gi Wa Assembly Kai Mapagi Lambi Singda Esing Thumjinduna Chathok Chasin Tawbada Khudongchadaba Mayoknare Marak Asida Freeze Manipur Project NIT Manipur na Khangalapuri Matung Ina Bay of Bengal da Lariba Deep Depression Ase Houzik Awangpo region Tamda Changsilakba Maramna Makha Tana region Asida Nong Chukhigani Haide Amaromda HOUKHIBA NUMIT NINI HUMNI ASIDA CHUKHIBA NONG ASIDA Maram Oiraga State Asigi Maru Oiba TUREL Kharagi Imai Hingalakle Hiram Asiga Mari Lainana Water Resources Department gi Flood Control Cell Dagi Ngasi Ayuk Pung Tara Faubada Fangba Pau Amagi Matung Ina IMPHAL TUREL gi Imai Ase Minuthong Mapada Housik Reading level gi Makhada Chele IMPHAL TUREL gi Oinadi Housik Khudong Thiningai Oitre Nakal Amaromda NAMBUL TUREL gi Imai Ase Housik warning level gi Mayada Chele Thong Nambon B Mapada Lauba Reading gi Matung Ina TUREL Ase gi warning level Amadi flood level Ase Mathang Shina sea level the meter 781.175 amade meter 782.175 oide aduga TUREL gi imaina warning level gi mayada meter 781 da chele NAMBOL TUREL gi imaishu warning level gi mayada chele TUREL asigi oina warning level amade flood level asi mathang sina sea level da gi meter 772.7 amade meter 773.7 oibada HOUJIK TUREL asigi imai ase warning level gi mayada meter 772.225 da chele Amaromda Ithai Beresu high flood level gi mathakta leire Beres asigi oida warning level flood level amade high flood level ase mathang sina sea level dagi meter 769.28 meter 769.3 amade meter 769.32 oide Ithai Beres ke HOUJIK oriba imaina high flood level gi mathakta meter 769.578 Beres asigi get pumna makthinglaga lei haire Amaromda IMPHAL Beres ki oinade Gate number 1, 2, 3, amadi 4 hangdoklaga gate number 5 thinglaga leire samusang regulator so mapung fan hangdokre loinana Thoubal Beres ki gate number 3.1 meter hangdokpaga loinana atopa gate sing thingjilaga thande marak sida iril amade Thoubal TUREL gi imai khudong thiningai oidri haina pawasina makha tare